Wieda, Gott siene Jeschicht, biblische Lieren un Bibel nu, daut es Kapitel 24. Un wie doonen vondoag daut foadich moaken, daut es de tweede Poat. Well, fuaz, fuaz nämen, waut dise Varsch, dee wie väl mol läsen, daut es soo, wua Jesus dän grooten Kaumf derchfieed, wua hee werkjlich bat de Kjeem, wua hee daut krakjt wist, waut et wudd kosten, waut et wudd späaren, waut hee nu werkjlich wudd derchgonen. Un hee wist selfst nich, ooda hee wist, hee wull daut nich. Oba wäajen hee, Gott sien Wellen wia mea wieet to am aus waut hee sikj dan wudd späaren. Dan wäajen säd hee, oba nich mien Wellen, oba dien Wellen jedonen sennen. Un soo woa wie von hia bloos wieda gonen. Matäus Kapitel 26, Varsch 44. Dan kjeem hee no siene Jinja un säd to an: Schlopt nu un räft junt. Kjikjt, de Stund es dicht bie jekomen, un de Menschensän woat en de Sinda äare Henj äwajäft. Soo, ieescht, wan wie een bät wieda gonen, Jesus jinkj auleen toom bäden, jinkj auleen toom dis Kaumf derchfechten. Un hee wull haben, daut siene Jinja sullen fa am bäden, un dän Tiet bäden, waut hee daut deed. Un dee schliepen sikj aun, nu es hee doa aul derch. Nu es hee bat doa jekomen, wua hee nu weet, okay, dit, wie doonen dit, daut es de tweede Plon von Aunfank, un hee jinkj nu reed. Un nu wia hee gaunz relaxed. Aul goot stell. Un leet hee, säd, dee kunnen sikj nu schlopen, nu kunnen schlopen, sikj vereiden, un nu wia daut Poat aul verbie. Varsch 47. Un wäarent hee noch räd, kjikj, doa kjeem Judas, eena von de 12, un met am eene groote Volkshäad, met Schwieet un Kjneppels von de Eltestasch un Huagepriesta ut daut Volkj. Dee am oba verood, haud an een Tieekjen jejäft un jesajcht: Wäm ekj kussen woa, daut es dee, dän nämt faust. Un soo, wie weeten, von väl mol wada, de Judas, dee haud de 30 Stekja Selwa jekjräajen, om to verroden, om to vekloagen, ooda to sajen, wua hee wudd sennen un wäa hee wia. Un dee haud uk een Tieekjen fa dän met dee jemoakt, daut hee wudd eena von dee kussen, un dee, waut hee wudd kussen, daut Judas es de Jesus, dee, waut dee sull faustnämen. Matäus 26, Varsch 49. Un hee kjeem fuaz no Jesus un säd: Sie jejreesst, Rabbi. Rabbi, daut meent Liera. Un kust am. Soo, Judas kust am. Jesus säd to am: Frint, to waut best du jekomen? Dan kjeemen see un läden de Henj om Jesus un neemen am faust. Soo, dit wia gaunz de Plon von Aunfank, daut Judas am wudd kussen, daut de aundre, de Soldoten un aule wudden weeten, wäa hee wia, wua see sullen faustnämen. Un wada hia sajcht Jesus to am: Frint, to waut best du jekomen? Ea säd Jesus eemol to, aus see noch daut latste Owentmol hauden, dän Passafast, dan vetald Jesus bloos von dit un säd, daut wudd bäta sennen, wan deejanja, wäa am wudd veroden, kjeenmol jebuaren wia. Un ekj weet, ekj vetald uk eemol een bät von, soo, dit es aula, dit jeit aula no Gott sien Plon. Oba Gott brukt gottloose Menschen. Gott brukt soone Menschen, waut aul verhäa han jewält, waut dee nuscht von de Woarheit wellen, dee wellen nich Licht, dee leewen Diestanis dolla aus Licht. Soone Menschen brukt Gott noch foaken toom sien Wellen erfellen. Un soo, daut eenje jaumren daut veleicht äwa dis Judas, daut hee soo jebrukt wort un daut hee wäajen soo jebrukt wort, daut et soo schlajcht wudd sennen met am, daut et wia bäta, wan hee nich jebuaren wia. Oba daut es nich bloos hee. Jieda eensja von de Menschen, waut doa nich woaren Jesus aunnämen, dee sent en krakjt de Faul. Daut wudd bäta sennen, wan hee kjeenmol wia jebuaren. Soo, daut es nich bloos Judas, daut es nich bloos, Gott deed uk Farao soo staut brucken, haft mea Sinda hia staut jebrukt. Un werkjlich, daut wia bäta, wan dee nich jebuaren wieren, oba dee hauden et anyways aul selfst jewält. Un krakjt soo aus ekj säd, jieda eena von ons, jieda Mensch, waut doa jebuaren es, wan hee nich Jesus finjt, daut wudd bäta sennen, wan hee nich jebuaren wia. Soo, daut Enj, daut es sea jreslich. Un noch een bät von Judas, waut ekj hia well een bät von vetalen. Aus doa sent eenje, waut jleewen, daut es sea faulsch, sea, oba du hast een, wan eena mau een Judasbreef, waut hee, waut eena jefungen haft, waut meent Judas haft jeschräwen, wie haben een Judasbreef, oba daut es nich dis Judas. Anyways, dee haben mearemol, haben dee räden von dis Breef, waut dis Judas, dee waut am veroden haft, jeschräwen haud, un daut ekj uk jleew, daut hee uk daut eewje Läwen haud, wiels hee deed bloos Jesus, Gott sienen Wellen erfellen. Un daut es gaunz, gaunz faulsch. Nu, woo weet wie daut? Woo kjenn wie sajen, waut de werkjlich Woarheit un waut de faulsch es? Well, wie haben Gott sien Wuat. Wie haben Gott sien Wuat. Un Gott sien Wuat, Jesus säd to Judas, daut wia bäta, wan du nich jebuaren wieescht. Soo, doa es kjeen Wajch, daut hee bloos dit deed, toom Gott sienen Wellen erfellen un daut Gott am brucken deed. Un woo wie wieda. Johanes Kapitel 18, Varsch 4. Jesus oba, dee aules wist, waut äwa am komen wudd, jinkj rut un säd an: Wäm sieekj jie? Soo Judas kjemt met de Soldoten un Jesus kjemt fuaz un fruach: Wäm sieekj jie? See auntwuaden am: Jesus, dän Nazarener. Jesus auntwuad, Jesus säd to an: Ekj sie et. Un uk Judas, dee am veroden, stunt bie an. Un hee, excuse me. Aus hee to an säd: Ekj sie et, trocken see trigj un follen no de Ieed. Soo, Jesus säd bloos gaunz empfintlich, daut ekj sie et, un aus hee fuaz daut säd, see trocken trigj un follen no de Ieed. Dan fruach hee an wada: Wäm sieekj jie? See oba säden: Jesus, dän Nazarener. Jesus auntwuad: Ekj hab junt daut jesajcht, daut ekj daut sie. Sieekj jie nu mie, dan lot dise gonen. Simon Petrus, dee een Schwieet haud, trock daut rut un schluach dän Huagepriesta sien Kjnajcht. Un hakt am daut rajchte Ua auf, dän Kjnajcht sien Nomen oba wia Malchus. Dan säd Jesus to am: Stakj dien Schwieet en siene Städ, wiels aule, dee daut Schwieet nämen, woaren derch daut Schwieet omkomen. Soo, daut es Jesus, dee säd to an, thank you very much, Suzanne. Dit Poat von de Jeschicht hab ekj nich bie, oba ea dit aules passieet, dan fruach Jesus de Jinja noch, auf dee waut Schwieet hauden. Un dan hauden dee een poa Stekj un dan säd Jesus, daut wudd jenuach sennen. Un soo, daut es sea interessaunt, daut Jesus wull haben, daut dee sullen daut Schwieet sennen, oba doch, hee wull nich haben, daut dee hia sullen jebrukt woaren. Un soo, hee säd to Petrus, saul sien Schwieet en siene Städ nämen, wiels aul dee, waut daut Schwieet nämen, woaren derch daut Schwieet omkomen. Daut es een Sprich, em Oolen Tastament woat daut aul jesajcht. Un daut es bloos, woo saul ekj daut sajen, daut es Logic. Doa, un waut dee Band es, waut wie sajen, sonda waut de mank Narcos sent un de Baulen sent, dee wudden sikj nich soo wundren, wan dee opp eemol irjentwäa entscheiden wudd. Like, daut es bloos een Poat von daut sennen. Wan du en Kjrich foaren deist, wan du een Rifle nemst, wan du reed best toom fighten, dan woat somebody jäajen die fighten. Un soo, wäa daut Schwieet nemt, woat derch daut Schwieet omkomen. Ooda meenst du, daut ekj nich nu kunn mienen Voda bäden un hee mie fuaz mea aus 12 Legionen Enjel schekjt? Soo, hee deed Petrus bloos denkjen, weetst du nich, wäa ekj sie? Weetst du nich, daut ekj kaun mien Voda no Help froagen, no Help froagen, daut hee wudd fuaz reed sennen, wan ekj wudd am froagen, hee wudd fuaz reed sennen, 12 Legionen Enjel schekjen. Een Legion, een Legion, es 6000. Soo 12 mol 6000, daut sent 72000 Enjel, un daut sajcht hia mea. Hee schmitt hia bloos een Numma rut. Oba mea aus 72000 Enjel wudd Gott schekjen, wan mie daut bie mie fält, wan ekj dän wudd froagen. Un soo, daut es nich needich, Petrus, daut du mie wurscht een Schwieet nämen, toom mie hia to bewoaren. Woo wudden dan oba de Schreft erfelt woaren, daut dit mott soo sennen? Soo, wan ekj wudd, ekj saj, soo, Jesus es nu dis Kaumf derch. Hee es nu dis Kaumf derch, wua hee Gott froagen deed, es doa een Wajch, es daut mäajlich, daut dis Kuffel mie vebieet, daut ekj nich bruck dis Kuffel utdrinkjen? Oba doch, wan daut nich mäajlich es, dan lot dien Wellen doonen un nich mien. Soo, daut es nu derch em Goaden, un nu well Petrus am noch bewoaren von krakjt dit, wua hee nu gaunz reed es, toom sikj hanjäwen. Lukas 22, Varsch 51. Un hee rieed daut aun, daut Oa aun un heeld daut, heeld am. Soo, Jesus schieed dän sien Oa aun un heeld am fuaz. Un wort gaunz, gaunz, gaunz jeheelt. Deeselwje Stund säd Jesus to de Volkshäad: Sent jie rutjekomen aus jäajen een Reiba met Schwieet un Kjneppels, mie faust to nämen? Dachlich hab ekj bie junt em Tempel jesäten un jelieet, un jie haben mie nich faustjenomen. Soo, jieda Dach, ekj sie doa äwa Dach jewast em Openboa, ekj sie doa mank junt jewast, ekj hab doa jelieet, un jie haben mie nich faustjenomen, un nu enne Nacht kom jie soo aus wan ekj een Reiba sie. Oba dit aula es passieet, daut de Profeeten äare Schreften erfelt worden, dan veleeten am aul de Jinja un randen wajch. Soo, em Oolen Testament es, doa es eene Profezeiunk, daut de Schopshoad woat jeschloagen woaren un de Schop woaren vestreien. Un daut es krakjt waut hia passieet. Dee komen Jesus faustnämen un de Jinja, dee vestreien hia. Oba soo sea interessaunt, daut mau wan aul dit passieren deit, dee komen am to nämen, dee nämen am, un dan sajcht Jesus noch jlikj to an, dit saul aula passieren, wäajen de Profeeten hauden daut jesajcht, daut et woat erfelt woaren, waut de Profeeten säden. Matäus 26, Varsch 57. Dee oba Jesus faustjenomen hauden, dee oba Jesus faustjenomen hauden, leiden am no Kajafas, dän Huagepriesta, wua de Schreftjelieede un Eltestasch vesaumelt wieren. Soo, de Schreftjelieede un Eltestasch wieren noch vesaumelt, dee wisten aul, daut dee hauden Judas met de Soldoten jeschekjt am to holen, un nu brochten dee Jesus doa han. Soo, dit es noch emol, dit es noch een sea relijeeset Rajcht, waut hia aunjeit. Dit haft noch nuscht to doonen met de Rejierunk, dit haft to doonen met Relijoon. Dit wia de Huagepriesta, waut doa sitten deed, waut doa nu wull utforschen, wäa dis Jesus wia. Petrus oba jinkj von wiet auf hinjaraun, bat en dän Huagepriesta sien Hoff, un kjikjt nenn un sad sikj bie de Kjnakjs dol, om to seenen, waut fa een Enj daut wudd haben. Soo Petrus jinkj am hinjaraun un ekj doo dit emma een bät rutbrinjen, wan jie weeten, daut Petrus es dee noch waut aun woat velieren, oba de aundre 11, wan dee sent noch bloos 10, un Judas es nich mank. De aundre 10 sent hia nich mol dicht bie. Soo daut es Petrus, dee hia sea brow en dee Wäaj. Brow aus de aundre. Johanes 18, Varsch 19. De Huagepriesta oba fruach Jesus no siene Jinja un no siene Lia. Jesus auntwuad am: Ekj hab effentlich to de Welt jerät. Ekj hab aule Tiet en de Sinagogen un en dän Tempel jelieet, wua aul de Juden toopkjeemen, un ekj hab nuscht em Vestäakjen jerät. Soo, Hee es bloos gaunz op. Aules waut ekj lieren deed, aules waut ekj räden deed, ekj deed et gaunz op. Ekj deed et nich vestäakjen, ekj deed et nich enplinschen. Ekj proowd hia nich irjentwaut, irjentwäm hinja Licht to fieren. Ekj deed aules openboa. Varsch 21. Waut frajchst du mie? Froag dee, dee mie jehieet haben, waut ekj an jerät hab. Kjikj, dee weeten, waut ekj jesajcht hab. Soo, dit wia jesajcht, ekj wia enne Sinagoog, ekj wia em Tempel un ekj hab jelieet un ekj hab jeprädicht. Un doa wieren soo väl, waut mie jehieet haben, froag dee. Froag dee, waut ekj säd. Aus hee daut oba säd, jeef eena von de Deena, dee doabie stunt, Jesus eenen Heiw opp de Back un säd: "Soo auntwuatst du dän Huagepriesta?" Jesus auntwuad am: "Hab ekj Iewel jerät? Dan bewies daut Iewel. Hab ekj oba rajcht jerät, wuarom schleist du mie?" Soo, wan ekj irjentwaut oajch, wan ekj irjentwaut faulsch jerät hab, waut es daut? Waut hab ekj oajch jesajcht? Waut hab ekj Iewel jerät? Oba wan et rajcht es, dan hast du nich Rajcht mie to schlonen. Oba de Huagepriesta un de Eltestasch un de gaunze Rot, soo de gaunze Council, de gaunze Vesaumlunk, waut doa Rot jäwen deed, sochten eene faulsche Zeichnissen jäajen Jesus, om doot to moaken. Soo, dee hauden aul een Sach, dee wullen Jesus ombrinjen, dee wullen am doot moaken. Dee sull doot jemoakt woaren, oba dee wisten bloos nich krakjt, woo dee wullen omgonen. Oba see fungen kjeent, soo dee sochten faulsche Zeichnissen, dee fungen kjeent, wan uk väle faulsche Zeijen oppkjeemen, fungen see doch kjeent. Soo, ekj hab dise Varsch een poa Mol proowt to läsen, toom doahinja komen, waut krakjt waut hia passieet. Wiels et sajcht, doa wieren väle faulsche Zeichnissen, oba dee kunnen kjeent finjen. Toolatst oba kjeemen twee faulsche Zeijen. Soo, ekj jleew, waut hia passieet, es, wan wie sent hia aula toop, de Huagepriesta, de Farisäa, de Schreftjelieede, un een Deel von de Rotjäwa un mearere aundre Menschen, dee sent hia aula, un dee wieren hia aula vesaumelt, Jesus to hia. Un ekj jleew, dee Tiet, daut es bloos waut von miene Jedanken, dee Tiet, waut see doa toop kjeemen, aus daut womäajlich gaunz lud jemoakt wia met faulsche Zeichnissen äwa Jesus. Dee säd dit, dee säd daut, dee deed dit, dee deed dit. Un doa sent een Deel Zeijen, waut doa faulsche Zeichnis jäwen, schlajchte Zeichnis jäwen jäajen Jesus. Nu es Jesus oba doa, dee froagen dee fa waut Zeijen, wäa woat Zeijen jäajen am. Un aus kjeena waut doa wellens es opptostonen. Un soo, wan daut soo krakjt waut passieet, wan daut, es wäa leicht to räden, waut daut es werkjlich, waut du kjanst, wua dee niemols de woare Zeijen sent. Oba toolatst fungen dee noch twee Stekj, waut doa wudden Zeichnis jäwen. Un säden, dise twee säden, disa haft jesajcht: "Ekj kaun Gott sien Tempel dolbräakjen un dän en dree Doag oppbuen." Soo, dit es waut dee fungen. Dit es eefach waut Jesus werkjlich säd, waut hee säd. Un ekj kjrieech daut, aus et emma een bät vedreit, wan dee de Varsch sent. Jesus säd: "Bräakj disen Tempel dol un en dree Doag woa ekj dän opprechten." Un hee räd von sienen Kjarpa. Soo, dit es daut Zeichnis, waut hee jäft. Un et es sea interessaunt, wan wan irjentwäa wudd han krakjt dise Wieed jesajcht. Wan irjentwäa wudd sajen, ekj kaun Gott sien Tempel dolbräakjen un en dree Doag oppbuen, dee wudd nich ver Jerecht komen doafäa. Dee wudd nich hia ver de Huagepriesta sennen. De Menschen wudden am utlachen un dan daut aules wudd sennen jewast. Dee wudd nich doawäajen sennen, dise Jerecht komen. Oba wan dee aula een Senn haben, disen well wie, dee saul schuldich sennen. Dee es schuldich, wie wellen haben, daut dee saul doot jemoakt woaren un wie sieekjen de Uasoak, doawäajen wia dit aul, dit wia aul jenuach. Matäus 26, Varsch 62. Un de Huagepriesta stunt opp un säd to am: "Auntwuatst du nuscht? Waut sajen dise jäajen die?" Soo, wada, ekj docht, aus ekj dit läsen deed, ekj docht uk soo, na, waut haben dee jesajcht? Daut hee säd, ekj kaun dän Tempel dolbräakjen un dree Doag oppstonen, es daut nich jenuach om, oba dis Huagepriesta es doll un veleicht dan, waut auntwuadst du? Jesus oba wia stell, un de Huagepriesta auntwuad un säd to am: Ekj beschwia die bie dän läwendjen Gott, daut du ons sajchst, auf du de Christus, Gott sien Sän, best. Okay, nu kjemt doa eene schwoare Froag rut. Nu, daut es eene gaunz wies Froag. Best du de Christus, best du Gott sien Sän ooda nich? Jesus säd to am: Du sajchst daut. Soo, Jesus steit doa gaunz toostonen, ekj sie daut. Du sajchst daut. Waut hee doamet meent es, du hast rajcht jesajcht. Du sajchst daut. Doch saj ekj junt, nohäa woa jie dän Menschensän setten seenen bie de rajchte Haunt von de Macht un komen opp de Himmelswolkj. Soo, nu haft Jesus an väajesajcht. Nohäa woa jie dän Menschensän setten seenen bie de rajchte Haunt von de Macht. De rajchte Haunt Gottes, waut ekj doamet meen. Un dit es waut sea, sea groot es. Soo, wan eena woat passieren, nu dee rät to dän Huagepriesta, wan eena woat de Huagepriesta daut seenen. Well, daut es, ekj docht to sajen, un dit es waut werkjlich waut passieren, daut hee woat Jesus aun de rajchte Haunt Gottes seenen. Wie woaren Jesus aun de rajchte Haunt Gottes seenen. Jieda Mensch opp de Welt woat Jesus aun de rajchte Haunt Gottes seenen. Daut woat nich aula äwareen gonen, daut woat nich aula deeselwje Tiet sennen. Un soo ekj docht soo aun dise Tiet, wan eena woat de Huagepriesta Jesus aun de rajchte Haunt Gottes seenen. Well, wan dee nich woat Buße doonen, dee läft noch, un Jesus woat jekjriezicht, soo, nu de Auferstehung es doa eene Jeläajenheit fa aule, waut doa jleewen, daut Jesus de werkjlich de Christus es, un daut werkjlich jleewen, daut hee es fa onse Sind jestorwen, kaun von hia jebuaren woaren, un dan haft hee daut eewje Läwen. Soo, wan dis Huagepriesta woat jerat sennen, wan hee woat von hia jebuaren woaren, dan woat dit sennen de Moment, waut hee stoaft. Dan woat sien Jeist un siene Seel woaren em Himmel sennen bie Gott, un doa woat hee Jesus seenen, aun de rajchte Haunt Gottes. Wan hee oba nich Buße deit un en siene Sind stoaft, dan woat hee en de Hal sennen, un doa, wan hee 2000 Joa trigj aul storf, dan es hee fa 2000 Joa aul en de Hal jewast, un hee haft noch nich jeseenen, daut Jesus sett aun de rajchte Haunt Gottes. Oba hee woat. Wan daut Wuat Gottes dee sajcht, daut nu dän 1000 Joa Rikj, woaren aul de Doodes, waut en de Jräwa sent, woaren nom Himmel komen, ver de Jerecht, dän Jerechtstroon, dän grooten witten Troon stonen, un aul dee, waut dän Nomen nich en dän Läwensbuak haben, woaren en de Fia nenjeschmäten. Un soo daut es wan de Onjleewje daut uk noch woaren seenen, daut Jesus sett aun de rajchte Haunt Gottes. Un soo, un dise twee Dinja, nohäa woa jie dän Menschensän setten seenen bie de rajchte Haunt von de Macht un komen opp de Himmelswolkj. Dit sent twee veschiedne Dinja, twee veschiedne Tieden. Jesus, de Welt woat daut seenen, daut Jesus kjemt opp de Himmelswolkj. Un daut passieet fuaz no dän Triebsal, de 7 Joa Triebsal. Un soo sent twee Dinja, waut hee doavon räden deed. Dan vereet de Huagepriesta siene Kjleeda un säd. Soo, de Huagepriesta vereet siene Kjleeda. Nu, wuarom? Nu, toom wiesen, woo doll hee wia? Nich werkjlich. To dee Tiet, daut wia sea Mood, un nich bloos Mood, daut wia waut de Gottesdeena foaken deeden, toom wiesen, daut een waut sea jäajen an wia, daut de Kjennich Josia, wan am wort, dee haud daut Wuat Gottes soo lang vebeiselt, wan am wort daut Wuat Gottes jeläst, hee vereet siene Kjleeda, un daut wia een Bewies, daut ekj doo hia Buße, ekj schäm mie, daut wie hia mank soon Volkj sent, waut soo jesindicht haben, daut wie soo jesindicht haben, Gott, wie sent soo wiet jefollen von dien Wajch, von diene Wäaj, von diene Jerajchtichkjeit, Un dan daut wia een Bewies, daut dee Buße deed. Ekj jleew daut nich, daut de Huagepriesta hia Buße deed, daut wia aula bloos een bät, woo saul ekj daut sajen? En Heichelarie, en faulscha Deemoot, toom proowen to wiesen, daut mie es daut soo leet, daut wie mank ons Juden, wua soon Mensch es dit han, un wua dee siene Kjleeda tweirieten. Huagepriesta, dan vereet de Huagepriesta siene Kjleeda un säd: Hee haft jelastat. Soo, wan hee krakjt doa en dän Tempel jelastat haud, nu vereet hee siene Kjleeda noch toom wiesen, noch woo schlajcht et wia, waut hia ver am passieet haud. Waut bruck wie noch wieda sajen? Kjikj, nu hab jie sien Lastren jehieet, sorry. Waut bruck wie noch wieda sajen? Kjikj, nu hab jie sien Lastren jehieet. Waut denkj jie? See auntwuaden un säden: Hee es dän Doot schuldich. Soo, dit wia aul bäta, dit wia aul mea, dit wia aul waut dolla waut dee wullen. Dee proowden aul sea daut aundre aul groot to moaken. Daut hee haud jesajcht, daut hee wudd dän Tempel doabräakjen un dree Doag opprechten. Oba nu dit wia jenuach. Daut hee sikj bloos jlikj to Gott talen deed. Dan spieejen see am en daut Jesecht un schluagen am met de Fusten, aundre jeewen am Backenschlajch un säden: Profezei ons, Christus, wäa es daut, daut die jeschloagen haft? Soo, nu, wan du werkjlich een Profeet best, dan saj ons, wäa die jeschloagen haft. Petrus oba saut buten aum Hoff un een Deenstmäakje kjeem no am un säd: Du wieescht uk met Jesus, dän Galiläa. Hee oba veluach daut ver an aula un säd: Ekj weet nich, waut du sajchst. Soo, dit es aul daut ieeschte Mol, Jesus säd, hee wudd am dreemol velieren, ea daut de Hund wudd kjreien. Varsch 61. Aus hee dan rutjinkj bie dän Woakjhoff, sach hee eenen aundren un säd, sach am eenen aundren un säd to dee, dee doa wieren, säd to dee, dee doa wieren: Dise wia uk met Jesus von Nazaret. Un hee veluach daut wada met eenen Schwua: Ekj kjan dän Mensch nich. Soo, daut woat bloos eemol wada. Ieescht sajcht hee, hee weet nich von waut du rätst, un dan nu jeft hee doa eenen Schwua un sajcht: Ekj kjan dän Mensch nich. Boolt doaropp kjeemen dee Romstonda doa han un säden to Petrus: Woarhauftich, du best uk eena von an, wiels diene Sproak verrot die. Dan funk hee aun to flieekjen un schwieren: Ekj kjan dän Mensch nich. Un fuaz doaropp kjreech de Hon. De Hon, de Hon. Un soo, krakjt soo aus Jesus to Petrus säd, hee wudd am dreemol velieren, ea de Hon wudd kjreien. Un nu, daut, un kaun sikj doa bloos noch een bät nenloten, woo leicht eenem daut wudd sennen, wan eena proowt bloos een selfst daut Läwen to bewoaren, un hee velicht Jesus doa, daut hee am nich kjant, am nich kjant. Ekj jleew, ekj weet nich mea, oba ekj jleew, waut soo wiet hee haft doa nich mol aun jedocht, waut hee doa deed. Daut wia bloos aula soone Angst, waut doa wia, daut hee de ieeschte tweemol am soo veloaren haud, onen daut hee aun denkjen deed, waut hee deed. Un nu daut dredde Mol. Soo schwind aus hee deed, dan kjreech de Hon. Un Petrus docht aun Jesus sien Wuat, waut hee am jesajcht haud: Ea de Hon kjreien woat, woascht du mie dreemol velieren. Un hee jinkj rut un hield bettalich. Soo, hee jinkj rut un hield bettalich, wiels hee am kjeene Fuaz haud, waut hee nu jedonen haud. Hee wia soo brow, hee wia soo brow, un hee säd to Jesus: Ekj sie reed, mien Kjriez to droagen. Ekj sie reed, bie die een Kjriez met to droagen, waut du emma du woascht Wua dee woaren kjriezjen, dee woaren mie kjriezjen, ekj sie reed, toom met die toop stoawen. Ekj sie reed, toom dän Koffa drinkjen, waut du motst drinkjen. Ekj sie reed, toom de Taufe derchgonen, waut du motst derchgonen. Oba doch, hee wia nich. Oba bloos mau to trigjdenkjen no de Wieed, Jesus sajcht, wan du die wada omkjieescht, dan stoakj diene Breeda. Dan jeft de Wieed, dan bud uk Jesus best, daut Soton Petrus säajnen wull, un Jesus haud jebät, daut Petrus sienen Gloowen nich wudd vespälen, daut hee wudd stoakj sennen em Gloowen. Matäus 27, Varsch 1: Aus daut oba ieescht zemorjes jeworden wia, hilden de Huagepriesta un de Eltestasch von daut Volkj een Rot äwa Jesus, om am doot to moaken. Soo, dee kjeemen wada toop, de Huagepriestasch un de Eltestasch un aul de Rotjäwa. Waut doo wie met dis Jesus? Woo kjenn wie am doot moaken? Un see bungen am, leiden am wajch un äwajeewen am aun Pontius Pilatus, dän Launtrejiera. Soo aus ekj ieescht säd, oba soo aus dän sien gaunzet Jerecht, daut wia en dän Tempel, daut wia fa de Huagepriesta, fa de Eltestasch, de Farisäa, de Schreftjelieede. Oba nu brinjen see am no Pontius Pilate, daut es de Launtrejiera. Wan ekj dan nich krakjt weet, en waut fa eene Loag de Juden hia sent, dan es, dee wieren aul fa Joaren, Joaren wieren dee äa ieejnet Launt, dee wieren äa ieejne Menschen, dee hauden äa ieejne Kjennich, äa ieejne Jesazen, äa ieejne Rejierunk, aules wia eent. Oba aul en de Tiet, en de latste Joaren von de Tiet von de Kjennichs, dan worden dee wajchjeleit no Babylon. Un met Tiet kjeemen dee noch trigj, oba dan aus Reema daut gaunze Launt äwajenomen, dan worden dise aula Deena to de Reema. Soo, dee proowen, dee hauden een bät, woo saul ekj daut sajen? Bät, dee hauden Frieheit, toom jewesse Dinja doonen von äa Jesaz, oba nich aules. Dee kunnen daut Jesaz nich gaunz hoolen, soo aus Gott daut wull haben, oba jewesse Dinja kunnen dee noch hoolen, soo lang aus dee noch Tax jeewen to de Launtregierunk. Aus dan Judas sach, dee am veroden haud, daut hee veuadeelt wia, wort am daut leet, un hee brocht de 30 Selwastekja trigj no de Huagepriesta un Eltestasch. Un säd: Ekj hab jesindicht en däm daut ekj onschuldjet Bloot veroden hab. See oba säden am: Waut jeit ons daut aun? Waut jeit ons daut aun, waut du jedonen hast? Doo see doatoo. Un hee schmeet de Selwastekja em Tempel un veleet. Un jinkj han un hunk sikj selfst. Soo, hia hab wie een bät twee veschiedne Mana, twee Jinja. Petrus, dee veluach Jesus dreemol. Un dee Hon, dee kjreid. Un Jesus haud aul fa am jebät, daut dän sien Gloowen wudd stoakj sennen. Daut dän sien Gloowen am wudd derchdroagen. Petrus, aus de Hon kjreid, dan wort am daut leet un hee hield bettalich. Un dis Judas, am wort daut uk leet, wan hee wort daut opp eemol kloa, krakjt waut hee jedonen haud. Oba hee, dän sien Gloowen, dee haud am nich derchjedroagen. Hee neem sien Läwen. Un soo aus hee säd, daut wudd bäta sennen jewast, wan hee noch kjeenmol jebuaren wia. Johanes 18, Varsch 29. Dan jinkj Pilatus rut no an un säd: Waut fa eene Kloag brinj jie jäajen disen Mensch? Soo, dee brochten Jesus no Pilatus un säden: Waut fa eene Kloag hab jie fa dän? Waut haft hee jedonen? See fungen oba aun, am to vekloagen un säden: Wie haben disen jefungen, daut hee daut Volkj vefieed un an vebäd, dän Kjeisa, daut wia de Kjennich von de Reema, dän Tax to tolen un un sajcht, daut hee selfst Christus een Kjennich es. Soo, dit es gaunz aundret Zeichnis waut hee doa en dän Tempel haud. Doa en dän Tempel haud aules to doonen met Relijoon. Oba nu well hee dän ver dän Launtleida brinjen, de Rejierunk, daut hee doa jerajcht es. Un nu finjt hee waut aundret ut. Hee well sajen, daut hee sajcht to de Menschen, dee sellen nich Tax tolen. Hee haud nich eemol daut jesajcht. Eemol wort dan jefroacht un dan aul sochten dee Uasoak, toom am en Jefenkjnis stalen, toom am to vekloagen. Soo, dee fruagen am, es daut rajcht, wia Tax to tolen ooda nich? Dan fruach Jesus an, waut fa Bilt hab jie doa aun mien Jelt? See hauden dan Selwastekja ooda waut emma. Waut fa Bilt hab jie doa? Dan säd hee, waut daut fa Bilt wia, daut wia just von de reemische Kjennich. Dan sajcht hee, jeft to Kaisar waut sient es, un jeft to Gott waut sient es. Hee haud nich eemol jesajcht, wie sellen nich Tax tolen, oba dise Huagepriesta un Eltestasch, dee weeten, daut dise Launtrejierunk sest daut wudd sea em Stich sennen, wan irjentwäa wudd sajen, wie sellen nich Tax tolen. Ekj jleew nich fa een kjlien bät, daut dis Pilatus daut jleewen deed. Wan hee werkjlich jleewen deed, daut hee hinja rom jinkj, säd, wie sellen nich Tax tolen, ekj jleew, hee wudd sea reed sennen, dän to strofen. Oba ekj jleew, hee weet krakjt, waut hee deed. Soo, twee Dinja hia. Dee sajen, daut dee saul dän Kaisar dän Tax to tolen un sajcht, dee sajen, daut Jesus sajcht, dee saul nich Tax tolen, un daut hee selfst de Christus een Kjennich es. Soo, de Uasoak, wuarom wie dit oppbrinjen, es dee doa en, dee sent unja een Kjennich. Un daut es Caesar, Kaisar. Un soo, nu, wan dee to dis Pilatus woaren sajen, daut hee sajcht, daut hee es de Christus un hee es een Kjennich, dee hopen, daut es uk waut hee nu, daut de reemische Kjennich, nich de woare, Jesus es de woare Kjennich. Daut de reemische Kjennich wudd doa sennen un dan reed sennen toom ombrinjen. Dan säd Pilatus to an, nämt jie am un rajcht am no jun Jesaz. Dan säden de Juden to am, daut es ons nich erlaubt, irjentwäm doot to moaken. Soo, jie denkjen, ekj saj, daut dee kunnen äare Relijoon erfellen en jewesse Poat, oba de reemische Rejierunk kunn de Menschen nich doot moaken. Nu, en Moses sien Jesaz nu, kunnen dee un dee sullen dee Menschen doot moaken, wan dee, un doa wia eene lange Rieej, dee Sinden, wan de Menschen dise Sinden hauden jedonen, dan sullen dee, waut daut jeseenen hauden, daut de Menschen dit jedonen hauden, sullen dee ut de Staut rutbrinjen un dän besteenen. Soo, daut Jesaz Gottes jeef de Leida daut Rajcht, toom Menschen steenjen, wan dee daut vedeent hauden. Wan Jesus werkjlich haud jäajen Gott jelastat, dan wudd eent von dee Dinja sennen, wua dee Rajcht haud om to steenen. Wie weeten daut sea goot, daut hee haud nich. Oba doawäajen sajcht Pilatus hia, nemm an un recht nu an un doot an, waut jun Jesaz sajcht. Nu sajen dee hia oba, dan säden de Juden to am, daut es ons nich erlaubt, irjentwäm doot to moaken. Soo, nu felt wada en de Launtregierunk äare Henj, wäajen dee haben nich, dee sajen hia, wie haben nich, ons es et nich erlaubt, ons Jesaz nu to foljen, soo aus daut Wuat Gottes sajcht. I mean, daut wia excuse me. Dan jinkj Pilatus wada em Rechthus nenn un roopt Jesus un säd to am: "Best du de Juden äa Kjennich?" Soo, nu fruach hee wieda. Jesus auntwuat: "Mien Rikj es nich von dise Welt. Wan mien Rikj von dise Welt wia, dan hauden miene Deena jekjamft, soo daut ekj de Juden nich äwajäft wia, oba nu es mien Rikj nich von hia. Oba nu es mien Rikj nich von hia." Doa woat noch eene Tiet sennen, wua Jesus sien Rikj hia opp dise Welt es, oba dan jrods wia et nich. Dan jrods wia et en de Sinda äare Henj. Jesus wist et goot, daut doa sull noch een 1000 Joa Rikj komen, wua hee wudd rejieren, oba nu jrods es daut nich doa. Un wan daut wia, dan wudden miene Deena jekomen haben, wua wie jefeit haben. Soo, wan eena bät soo denkjt, daut waut es Pilatus dit wudd jehieet haben, okay, dise beschuljen am un sajen, daut hee es een Kjennich. Veleicht es daut een Kjennich, un dan sajcht hee, jo, ekj sie een Kjennich, wiels hee sajcht, jo, oba wan hee sajcht, daut mien Rikj es nich von dise Welt, dan sajcht hee, ekj sie een Kjennich. Mien Rikj es oba nich von dise Welt. Un wan hee een Kjennichrikj haft, dan es hee een Kjennich, nich? Oba fa Pilatus, waut een Reema es, waut nich mol aun dit aules jleewen deit, waut dise Juden jleewen, dee jleeft daut aules bloos oppjemoakt es, waut de Menschen sikj dietlich haben, un doa es kjeen Gott, un soo dit jleewen, daut es bloos eene Religion, bloos irjentwaut, waut dise jleewen, waut dee doonen. Un soo, fa Pilatus, wan Jesus sajcht, mien Rikj es nich von dise Welt, fa am aul daut es, okay, wuarom wudd ekj dän noch wellen dootmoaken? Wuarom wudd ekj dän, dee haft je selfst jesajcht, dit Rikj es nich von dise Welt. Un ons Rikj es hia von dise Welt. Un wie woaren sea fechten doafäa. Oba wan hee nich mol well jäajen ons fechten, dan waut hab wie jäajen dän? Dan säd Pilatus to am: Du best dan oba een Kjennich? Jesus auntwuad: Du sajchst daut. Ekj sie een Kjennich, ekj sie doatoo jebuaren un doatoo en de Welt jekomen, daut ekj fa de Woarheit saj. Een jieda, dee ut de Woarheit es, horcht no miene Stemm. Een jieda, dee ut de Woarheit es, horcht no miene Stemm. Soo wada, dee steit hia gaunz too, daut hee een Kjennich es, oba daut hee kjeem fa de Woarheit to sajen. Pilatus sajcht am: Waut es Woarheit? Daut es eene Froag, waut aul fa dusende Joa rom es. Daut es eene Froag, waut eena vondoag noch, jo, hia nich, wan eena rät nich von de Woarheit, waut es Woarheit? Du hast diene Woarheit, ekj hab miene Woarheit, ekj jleew dit, du jleefst daut. Un de gaunze, de Mieeheit von de Welt jleewen, daut doa es nich werkjlich eene Woarheit. Un daut es nich bloos en dise Welt, daut es aul lang jewast. Vondoag dän Dach es daut noch en de Kjoakj. Sea väl, waut sikj wudden Christen nanen, dee wudden uk sea reed sennen, toom soone Froag froagen: Waut es Woarheit? Un daut sea, sea to nuscht moaken, waut en Gott sien Wuat jeschräwen es. Oba Pilatus sajcht to am: Waut es Woarheit? Un aus hee dit jesajcht haud, jinkj hee wada rut no de Juden un säd to an: Ekj finj kjeene Schult aun am. Soo, hee fruach am: Best du Kjennich? Hee säd: Jo, oba Jesus sajcht to Pilatus: Ekj sie nich, mien Rikj es nich von dise Welt, nich nu. Un soo Pilatus haft wada, dee denkjt nich aun am. Un sajcht to de Juden: Ekj finj kjeene Schult aun am. Oba jie haben eene Jewanheit. Oba jie haben eene Jewanheit, daut ekj junt aum Passafast een loosjäw. Soo, de Juden hauden eene Jewanheit, daut jieda Passafast, eemol em Joa es daut Passafast, un jieda Passafast wudden de Reema een von de Juden loosjäwen. Soo, wan du een Jud best jewast, waut em Jefenkjnis es, wäajen nich Tax tolen, ooda wäajen stälen, ooda wäajen Murder, ooda waut emma, un jieda Passafast haud dee eene Jewanheit, wua de Pilatus no een froagen, un Pilatus leet am loos. Om daut see Moot jäwen, ooda waut emma, ekj weet nich krakjt wuarom. Well jie nu, daut ekj junt, de Juden äa Kjennich, loosjäw? Soo, dee haben am en dise Henj jejäft, un dee motten nu waut met dän doonen. Pilatus jankat sea jieren, Jesus loos to loten. Hee finjt kjeene Schult aun am. Hee finjt kjeene Uasoak toom am doot moaken, besonda. Un dan brinjt hee am em Jefenkjnis, dan kunn hee nich utfinjen, waut hee jedonen haft. Veleicht, dee haben eene Jewanheit, mie to froagen loos to loten. Ekj kaun disen loosloten, dee haben, ekj saul disen Kjennich loosloten. Doa wia oba eena jenant Barabbas, jefangen met sienen Oppräaja toop, dee eenen Oppruar un eenen Mort dee en eenem Oppruar eenen Mort begonen hauden. Soo, doa wia eene Grupp Oppräaja, un en een Oppruar, waut dee aunjefongen hauden, doa wia Mort passieet. Irjentwäa wia to Doot jekomen, un dee Oppruar, waut dee aunjefongen hauden. Soo, doa wia Barabbas doa em Jefenkjnis wäajen Mort. Un soo, Pilatus oba auntwuad un säd: Well jie, daut ekj de Juden äa Kjennich loosjäw? Oba de Huagepriesta reizten de Volkshäad, daut hee an leewa dän Barabbas loosjäwen sull. Soo, ekj jleew, Pilatus jeef an dise twee Mana toom entscheiden. Ekj jleew, dee docht gaunz rein, dit es een Marda, dise, waut dis Oppräajen haud aunjefongen un daut soo schlajcht wia jeworden, daut Menschen wieren to Doot jekomen, ooda Menschen, ekj weet nich krakjt woo väl, waut doa aules passieet. Oba disen worden nich frie jeloten. Soo, ekj jleew, de Pilatus jeef dise twee, entwäda ekj doo Jesus loosloten ooda dis Barabbas. Woon well jie han, saul ekj loosloten? Pilatus wull sea jieren han, daut dee wudden sajen Jesus. Oba dee wullen leewa Barabbas han. Wada em Wuat Gottes hab wie soon scheenet Biespel von Vejäwunk. De Schuldja, dee woat hia nu erleest. Dee kaun gonen, dee es vejäft, dee woat kjeene Strof kjrieen fa de Sind, waut hee jedonen haft. Un de Onschuldja oba, Jesus, dee woat dän siene Strof nämen, dee woat dän siene Städ nämen. Soo, dit wia soon kloaret Bilt von krakjt waut Jesus fa ons jedonen haud. Oba hia soo, bloos direkt, dis Barabbas woat jemort, ooda dee wia schuldich von Mord. Un am woat loosjeloten, one Strof, gaunz erleest, un Jesus kjricht de Strof. Pilatus auntwuad am un säd wada to an: Waut well jie dan, daut ekj met däm doo, dän jie dän Juden äa Kjennich nanen? See oba schrieejen wada to am: Kjriezjen. Doo am kjriezjen. Dee schrieejen wada: Doo am kjriezjen. Soo, nu haben wie rajcht, dee haben aul jescheit, daut de Pilatus saul Barabbas loosloten. Un dan fruach hee wada: Waut saul ekj met disen doonen? Pilatus oba säd to an: Waut haft hee fa Beeset jedonen? Oba see schrieejen bloos soo väl dolla: Doo am kjriezjen. Soo, dis Pilatus haft sea jeschauft, sea jeprooft, sea, dee kunnen bloos nich jleewen, waut hia passieren deed. Daut dise, dee kunnen, like, dee sajen, waut see haben, dee Beschuldinj, waut dee haben aun Jesus, daut es soo schwak, soo weinich. Un doch, dee wellen haben, daut dis Marda saul loosjeloten woaren un daut dis Jesus saul jekjriezicht woaren. Dit es daut Enj von Gott siene Jeschicht von Kapitel 24.